sa Kabayanan, may panguntra ba? At taga roon eh. Sabihin mo, hindi na ako ano yung nono. Sa Bulacan kaya na doon. Tawag si Papa, Papa. Tawag si Papa. Tawag si Kevin. Tawag si Kevin. Eh, tawag si Sharon. Bibi, tawag si Sharon. Tawag si Udit. Tawag si Unda. Jidit. Tawag si Judith. Tawag si Aliyah. Tawag si Bobby. Tawag si San Marie. Ana. Nanay, si nanay. Nanay. Tawag nanay. Mama, si Mama. Tawag si mama. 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 Nana mama. Nana si mama. Turo mo daw si mama. Bun mama. Mama. Beto mama. Mama. Si Anne Marie. Si Anne Marie. Sabihin mo, hi. Hi. Ayan na. Aper daw muna kay nanay. Aper muna kay nanay. Aper. Tok hangin. Tung. Alay. O, bilang daw ikaw, bilang. Bilang mo na. Count mo na. Count. Yeah, 2, 3. 1, 2, 3. Saw, suka, maulitaya. Saw, suka, O, maulitaya. bilang ulit, bilang daw. Bilang. 1, 4, 7. Saya sabihin na. 1, 2, 3. 1, 4, 5, 6, 7. Ay, kumanta ka daw muna. Ako ay may lobo. Kanta ikaw. Kanta mo na. Tawag mo si Tata. Nasaan si Tata? Nasaan? Tawag mo daw si Unda. Tawag si Udit. Tawag si Berta. Tawag si Aliyah. Si Judith. Tawag si Judith. Sharon. Oh, si Kevin. Amen. Mika. Tawag mo si Nika. Ka. Yay! Apir mo na, apir. Apir.